Цӕгат Кавказ Энерго-йы кусджытӕ дарддӕр аразынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыдоны раиртасынӕн. Ацы аз специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы рабӕрӕг кодтой, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кодта, 80 ахӕм цауы. Уый ӕмткӕй райсгӕйӕ у иу милуан сомӕй фылдӕр. Энергетикты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фаг уаид дӕнцӕгӕн Дыгуры районы цӕрджытӕн 10 боны электрон тыхӕй пайда кӕнынӕн. Уым ныртӕккӕ цӕры 18 000 адӕймаджы. Ӕххӕссынц 630 киловаттыл сахатмӕ. Уыимӕ ма районы ис дӕсгай промышленнон куыстуаты ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг социалон объекттӕ. Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхалджыты ныр хъӕудзӕн дзӕвгар фылдӕр фидын. Сӕ хъуыддӕгтыл дарддӕр кусдзысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Ӕвзиды сӕм куыд административон, афтӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд. Уыимӕ ма энергетиктӕ бадомдзысты тӕрхондоны руаджы, цӕмӕй закъонхалджытӕ цы зиан ӕрхастой, уый фӕстиуджытӕ аиуварс кӕной. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказ Энерго 2018 азы рабӕрӕг кодта, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кодта, ахӕм цауы 130-ӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уый у иу милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ дзы фӕстӕмӕ бадомдтой иу милуан сомы.